Incwadi ka-Obhadiya, isahluko sokuqala, iyafundeka. Umbono ka-Obhadiya. Itshilo iNkosi uYehova ngokusingisele kwelakwa-Edomi ukuthi, "Sive udaba oluvela kuYehova, kuthunywe isigidimi ezinhlangeni sokuthi, Suka ninimi sisukele phezulu kulo, silwe nalo. Yabonani ndikwenze wamncinane ezinhlangeni, udelikile kakhulu. Ukukhukhumala kwenhliziyo yakho kukulukuhlile, wena uhleliyo emfanteni yengcondoro, okhaya eliphezulu, othi enhliziyweni yakhe, ngubani na oyakundehlisela ehlabathini? Ukuba uthe wakhela phezulu njengexhalanga, nokuba uthe indlu yakho yabekwa phakathi kweenkwenkwezi, ndokuhlisa nalapho, utsho uYehova. Ukuba amasela ebethe eza kuwe, ukuba amanyangaza ebethe eza ebusuku, hayi ukunqunyulwa kwakho, ebengayi kuba anele na? Ukuba bebethe beza kuwe abavuni bewayini, bebengayi kuba bashiya okungabhekicwayo na? Hayi ukuphengululeka kwezinto zakwa-Esawu, hayi ukukhanukwa kwezinto zakhe eziqoshekissiweyo. Onke amadoda ebenqophisene naye akukhaphile ada esa emdeni. Akulukuhlile, akweyisile amadoda ebexolelene nawe. Isonka sakho asenze inxeba ekulalwa ngalo phantsi kwakho. Akukho kuqonda kuye. Andiyi kuthinanga loo mini, utsho uYehova, ndizitshabalalise izilumko zakwa-Edomi neengqondi ezintabeni zakwa-Esawu. Ayakuqhiphuka umbilili amagorha ako-Temani, ukuze banqunyule bonke ezintabeni zakwa-Esawu ngokubulawa. Ngenxa yokumgonyamela kwakho umninawa wakho uYakobi, kuyakukugubungela ukudana, unqunyulwe ngonaphakade. Ngemini owubume malunga naye, mini abasemzini bathimba ubutyebi bakhe. Abolunye uhlanga beza emasangweni akhe, bayenzela amaqashiso iYerusalem. Nawe wawunjengomnye wabo. Musa ukukhangelwa kwimini yomninawa wakho ngemini yeshwangusha lakhe. Ungabavuyeleli oonyana bakaYuda ngemini yenkwaleko yabo. Ungasineki ngemini yembandezelo. Musa ukungena esangweni lomntu labantu bam ngemini yeshwangusha labo. Ungakhangeli nawe ebubini babo ngemini yeshwangusha labo. Ungasisandla ebutyebini babo ngemini yeshwangusha labo. Musa ukuma ekwahlukaneni kwendlela ukuze unqumle abasabayo bakubo. Ungabanikeli abaseleyo bakubo ngemini yembandezelo, ngokuba isondele imini kaYehova kuzo zonke iintlanga. Njengoko wenze ngako, kuyakwenziwa njalo nakuwe. Okwenzileyo kuyabuyela entlokweni yakho, ngokuba njengoko nisele ngako entabeni yam engcwele, ziyakuhlala zisele ngokunjalo zonke iintlanga. Zisele, zibizele, zibe njengabangananto. Ke entabeni iZayoni kuya kubakho osindileyo, kube yingcwele. Indlu kaYakobi izihluthe iindawo ezahluthwayo. Indlu kaYakobi iya kuba ngumlilo, nendlu kaYosefa ibe lilangabi. Indlu ka-Esawu ibe ziindiza, batshiswe phakathi kwabo babadle, kungabikho usalayo wasendlwini ka-Esawu, ngokuba uYehova uthethile. Abakwelasemzantsi boyithimba intaba yakwa-Esawu nabasezithabazini, bahluthe amaFilisti, bahluthe isisemi sakwa-Efrayimi nesisemi sakwaSamari. UBenjamini ahluthe elaseGiliyadi. Abathinjwa bakule mpi yoonyana bakaSirayeli baya kubahlutha abangamaKhanani bade bese eSarefa. Abathinjwa baseYerusalem abase-Esaferadi bahluthe imizi yelasezantsi.